Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor ador báin ede bóinain? Aziyar bídiyo ba tuñí zodi furusa saiyé dóile, tuñí zodi sóiyi Ruáingga óiye dóile, tuáñttú 100 mazé 100 tuáñttú gairot tulá foribó. 100 mazé 100 tuñí perecanir mazé asó de yián añí nize hoi fari. Honnán hoilé, aziya Bormar zobinor mazé Mog Bormar zalem, ziíne Ruáingga koumoré jinosaid goijjé, Ruáinggar gura bura cícu házar házar cóhid gorí felaiyé. Tará aziya Bangladecór zobinor mazé zaiyeré, tará nizoccó fotaka ziyán nelaiyé, yián alleng hoilé hoó, yián tarár mendhaingor muúntu thaki diyeré, tará hotorilla kúci ókkol gorédde, onorá fottí ekzone dekór. Lekin Bangladecór sórkar edde pablikor yó cúkuriya, añáráre eto bosór sára diyé de yiánolla. Lekin yiáno no, onorá sára diyó hísabe, onorá eddúr inkar goríyoré añáráre saibá de yián añáráttu dilor mazé zora borabor no accíl. Honnán hoilé, aziya añárar Ruáingga koumor bútottu añárar hoggúa sáti báiyain ókkol nizor zobinoré, nizor koumoré basaibálla bóli hoiyóre tará komon ókkol dedde, héinla hoggúa manúic biyaram óiye de, sikissá goittó giyé de manúic iínoré onorá aziya fasfudor duc diyóre, duwái diyóre onorá ziyólor mazé dhúkai raikkó. Tái Bangladecór sórkar edde pablikore yián zainto saiyúm, aziya Mog Bormar zalem ziín onorá decór mazé zaiyóre aziya 4-5 din, 6 din fán anondo ókkol gorér, kúci ókkol gorér, etaráttu ki fasfud asé de yián onorá fusár loiyó né? Yiánor hotá bad de félo, aró onorá, onorár hókumotor manúic, fulic, GBG, bout dhíla dipartment ókkol onorá diyóre, sefti hísabe onorá tarár dórmo taráre falon gorábar. Honíkkar dórmoré aññí cóñço gorí de no, lekin héte oinno decór, héte óilde zalem, héte óilde bagi, héte aziya onorár decór mazé zaiyóre zodi anondo ókkol, kúci ókkol gorí faredde óile, to mor bái, tuñíyo musolman, añára Ruáingga koumó musolman. Lekin añára aziya duniyar mazé ekkaná gorí miskin óiye de, añáráttu théngor tole zobinnán hárilai felaiyé de yiánolla bóli ó bái. Añára Ruáingga koumor bútore fura Arkanor mazé rasta gañçe fori táikke de manúic ekzonó no accíl. Zeto miskin manúic óibo goi, zeto gorib manúic óibo goi, táibolla ekkán bari óile accíl íbattú. Aziya añáráttu théngor tole miçingán hárilai félonor zoriya duniyar muúntu, onorár muúntu añára córmida óiyoré fori táikki de. Toi añára Ruáingga koumoré bútore de baáre 40 lákor uore así, onorá bicí bála ekkán agát de félaiyó añárar dilor mazé. Kiyólla hoilé añára miskin, mozlum, añáráttu fasfud goráibar cúzuk nai de yiánolla bóli onorár decór mazé aiyóre añáráttu sára luwa foijjíl de. Toi onoráttu yiáno monot asé, onorár decór bútottu Bandorbonor hodún manúic Cottogram añára sai alada gorí hoóilde onorá fottí ekzonottú monot asé, onoráttu gairot kiyólla no dekír. Honóggua maincé aijja fotibad goródde kiyólla no dekír. Cottogram añára alada gorí sai hoóilde zat híba loiyóre, koum híba loiyóre, aziya Bormáttu faraiyóre onorá decór mazé kúci gorédde, nicá hái hái, mod hái hái, ibá loiyóre zat uggúa. Tará zodi aijja zatolla zat zodi ador tákedde óile, tuñí edde muiyó ek zat. Tuáñrttu ador nái, yián añára buzí faijjí ó bái. Tuáñrttu insániyo nái. Zodi insáni tákito, nizor koumoré, nizor zatoré basaibálla hodún manúic fílot laimmé dé, e manúiccúne tuáñra loizaiyóre gereftar goríyóre gólai diyó. Toó báiyain, aññí fottí ekzonoré hoiyúm, añára Ruáingga koumoré honíkkar acá nogoijjó, mor báiyain, onorá dekór. Honódin añárar dilor mazé kúcir hóbor honódin no aibóu. E 2 bosór, 1 bosór baade endilla añáráttu perecanir sis ókkol añáráttu saiyóre duniyaittú zagói foribóu. Toi gairotoré tuló, ya ki óiye, wa ki óiye, iínoré nogoríyoré, honíkka añáráre hélaf nogoríbou. Allar modot loiyóre, zattú zeddúr así, eddúr loiyóre, Arkanor zominor mazé nizor otónoré, nizor zominoré, nizor koumoré basaibálla añára fottí ekzone gairotoré fírai félai, mor báiyain. Mor bídiyo zodi bála laiggé dé óile céar gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.